Manipur Top Channel digi video amta update tawjage ngase ayuk phongba phongda January gi tang 13 drug phaba chatlubada nungmai kapthorakpadagi miyoi ama sire mayai kaba drug chabul ama lotuna thamle haiba paw ama phangmadagi Thobal District Police ki kangbuga All Lilong Anti Drug Association alada gi thawmi singa punna kusamnaduna drug phaba sangsilubada yumbuna nungmai kapthorakpada manak adwaida leiramba misam ama nungmai maruna panduna laikhidre mafamdagi police na double barrel ama recover tawkhre laikhidraba miyo edugi maming MD Sajid Sai Kungni thoi apokpa MD Azad Kawi Lilong Usoi Pokpi Mairel Khul Makha Tathabi Lekai degini Maki makokta nungmai maru kaya marum panbagi mafam lei haina police ki pawna hairi mafam asida paw asina makha tana hai thawdo asi Thobal District ki manung janba Lilong Police Station na konba Lilong Usoi Pokpi Mairel Khul Makha Tathabi Lekai denga sinumidang wairang pung 3 makhairom tabda thokibane thawdo asigi matangda press na phangba pawda hairiba lekai asida mayai kaba drug lalonba sing leire haibigi paw phangmadagi Lilong Police Station ki OC oinam Ajit na luchingba Thobal District Police ki commando na All Lilong Anti Drug Association alada gi thawmi singa pullaga phanabagi mafamduda tangsinki mafamduda leiba MD Themung Sai Kunthra apokpa MD Roxan Ali kauba miyoi amagi yumda thiba humba chathanaba changsilubada imung manungi miyoi singna irang sagalakpaga loinana laikai miyam thomjilakhi tanjaduda miyam maraktuda kadomdagi no khangdana nongmai kapa horakpadagi misam ama nongmai maruna panmadagi lekatnaba nangdana mafamdumaktada sire hairi thawdo adugi matung miyoi ama laikhidaba adu police na nongmai kapadagi sibini haina laikai miyamna irang horakpadagi Thobal Police Station dagi ahen matim tangsilaktuna irang lakshinaba honabada tear gas cell kya kapki haidi tungda irang horokliba miyoi miyamna Lilong Usoi Pokpigi Imphal More lambi thingbagi thabak satakhi tungda Manipur Police ki makok thongwa officer sing laktuna yengsinkre haide loinana thawdo thokphamdagi double barrel gi kapthorakraba nongmai maru khara police na recover tawkhre haina su paw sina makha tana phungdoragni thank you